Bir baskı makinesi dakikada 8 baskı. Evet, canlılar Dünyası. sınıflarını söyle bana. Mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler, hayvanlar. Şimdi bu canlı gruplarını daha yakından tanıyalım. Kimdi bu canlı grupları? Mikroskobik canlılar, Evet, sonra mantarlar, bitkiler, hayvanlar. Evet, 4 grup. Mikroskobik canlılar. Dünya üzerinde yaşayan milyonlarca canlı vardır. Biz bu canlıların sadece belirli bir kısmını görebiliyoruz. Neden hepsini göremiyoruz? Çünkü bunlar daha küçük bir bakteri. Evet, küçük oldukları için göremiyoruz. Çevremizdeki bazı canlıların gözle görülemediğini öğrenmiştiniz. Kim onlar? Mikroskobik canlılar. canlılar. Bu küçük boyutlu canlılar insan vücudu, hayvanlar, hava, toprak, su gibi her yerde olabilir. Gözle göremediğimiz bu canlılar mikroskop adı verilen bir araçla görülebilir. Mikroskopla görülebilen, gözle görünmeyen canlılara ne ad veriliyor olabilir? Mikroskobik canlılar. Evet, neymiş? Mikroskobik Mikroskobik canlılar. Mikroskopu tanıyalım. Yandaki görseli inceleyiniz demiş. Gördün mü? Mikroskobu gördün mü? Nasıl bir şey? Acayip bir şey değil mi? Evet. Bu aracı tanıyor musunuz? Evet, tanıştık. Mikroskop. Bu aracın adı mikroskoptur. Bundan 400 yıl önce mikroskop bilinmiyormuştu. İnsanlar mikroskop icat edilene kadar çevrendeki şaşırtıcı, gözle görünmeyen ayrıntılar konusunda hiçbir şey bilmiyorlardı. Çıplak gözle göremedikleriyle yetinmek zorundaydılar. Çevrendeki bitki ve hayvanların yapıları insanlar için gizemliydi. Üstelik varlığından bile haberdar olunmayan birçok küçük canlı varlık vardı. Hastalıkların nedenleri tam olarak bilinemiyor ancak tahmin edilebiliyordu. Mikroskobun icadından sonra gözle görülemeyen canlı varlıkların olduğu da keşfedildi. Çevrelerindeki bitki ve hayvanların yapıları insanlar için gizemliydi. Üstelik varlığından bile haberdar olmayan birçok küçük canlı varlık vardı. Hastalıkların nedenleri tam olarak bilinemiyor ancak tahmin edilebiliyordu. Mikroskobun icadından sonra gözle görülemeyen canlı varlıkların olduğu da keşfedildi. Bu canlı varlıklar hakkında bilgi sahibi olunarak hastalıkların nedenleri anlaşılmaya başlandı. Mikroskop iki mercek yardımıyla bir nesneyi bir büyütece kıyasla daha fazla büyütür. Bu merceklerden biri nesnenin büyütülmüş bir görüntüsünü oluşturur. Bu görüntü daha sonra ikinci mercek tarafından büyütülerek başka bir görüntü oluşturulur. Mikroskopla baktığınızda gördüğünüz görüntü budur. Mikroskop sözcüğü çok küçük anlamına gelen mikro ve nesnelere bakmaya yarayan bir aygıt anlamına gelen skop sözcüklerinden türetilmiştir. Şimdi gözle göremediğimiz varlıkları mikroskopla inceleme için bir etkinlik yapalım. Bu etkinlikte kullanacağımız kavanozdaki malzemeyi birkaç gün önceden hazırlamanız gerekiyor. Yaptın mı böyle bir etkinlik? Evet. Ne yaptın sen? Dışarıdan bulunmuş çamurlu bir su aldık birikintiden falan. Hı. İşte sonra içine meyve kabuğu, yaprak, toprak gibi şeyler attık. Hı. Sonra onları bir hafta beklettik. Sonra öğretmenimiz mikroskopla inceledi. Ne gördün içerisinde? Amip. He. Başka? Ne yapıyorlardı? Saklambaç mı oynuyorlardı? Geziyorlar. Geziyorlardı. Etkinlik. Göremediğimiz dünya. Öyle bir dünya varmış. Var mı? Sen? Var. Evet. Kavanoz, meyve kabuğu, kuru yaprak, saman, toprak, durgun su, mikroskop, damlalık, lamel. Sen bu etkinliği yaptın zaten. Burada sorular var. Soruları cevaplayalım demiş. Mikroskopta gördükleriniz canlı mıdır? Evet. Nasıl canlı? Hopluyorlar mıydı bunlar? Evet. Hopluyor da. Bu varlıkları çıplak gözle göremememizin nedenini söyleyebilir misin? Neden çıplak gözle göremiyoruz da mikroskopla görüyoruz? Çok küçük oldukları için. Evet, çok küçük olduğu için görme şansına sahip değiliz. Bu varlıkların sizce zararları olabilir mi? Neden? Olabilir. Nedir mesela? Ne tür zararı? Hastalık. Hastalık yapabilir. Mesela hangi hastalığı yapabilir? Neydi? Bilmiyorum yani. Sen grip oluyor musun? Evet, midemiz ağrısı mesela. Tamam, grip. Grip mikrobu ya da başka kızamık.
boğmaca vesaire. Pamukçuk. Şimdi devam edelim. Veren tifo. Tamam, hepsi var. Bütün hastalıkları zaten mikroplar tarafından oluşturuluyor. Dünyada milyonlarca canlı çeşidi vardır. Bu canlıların bir bölümünün ancak mikroskopla görülebildiğini yaptığınız etkinlikle fark etmiş olmalısınız. Yani çok küçük oldukları için onları mikroskopla görüyoruz. Gözle göremeyip mikroskopla görülebilen canlılara mikroskobik canlılar denir. Yani çok küçük canlılar demek. Bu canlılar da diğer canlılarla aynı ortak özelliklere sahiptir. Hareket eder, ürer, beslenir ve büyür. Onlar da okula gidiyor mu acaba? Hayır. Gitmiyor mu? Evet. Solunum... Ama okula gidebiliyorlar incelenmek için. Ha, o şekilde. Tamam. Solunum ve boşaltım yapar. Bu canlılar aynı zamanda yiyeceklerin bozulmalarına da neden olur. Mesela evde neyi bozuyor? Neyi gördün? Ekmek. Ekmek ne oluyor? Ne bağlı? Küfleniyor. Küfleniyor. Yoğurt Yoğurt da bozuluyor. bozulunca ne oluyor? Nasıl bir şey? Yoğurt bozulunca ekşi. Evet. Süt bozulunca Süt de bozulunca ekşi. evet. Mikroskobik canlılar hava, su, toprak gibi bütün ortamlarda bulunabilir. Bu Ama varlıklar yerler yiyordu. çeşitli hastalıklara neden olabilir. Herhangi bir zamanda nezle ya da grip geçirmişsinizdir. Sen geçirdin mi? Geçelim. Nasıl oluyor nezle grip olduğun zaman? Hmm, Ne hissediyorsun? kötü. Mutlu musun? Hayır. Belki de üşüttünüz. Sen üşüttün mü? Herkes üşüdür. Evet. Bademcikleriniz şişti. Çünkü hastalık yapan mikroskobik canlılar vücudunuza yerleşti. Orada çoğaldı ve sizi hasta etti. Bu canlılar vücudunuza çeşitli yollarla girerek hastalıklara yol açar. Sen bademciklerin şişti mi senin? Evet. Ne oldu? Boğazın ne oldu? Nasıl? Ağrıdı. Nasıl bir etkisi var? Kötü bir etkisi var. Kötü bir etkisi de anlat bana. Ne oluyor boğazlar şişince? Çok ağrı yapıyor. Gibi gibi. Sonbaharda dökülen yaprakların yiyecek ve ölü hayvan atıklarının bir süre sonra çürümesine mikroskobik canlılar neden olur. Mikroskobik canlılara Paramesyum, eglena, bakteri gibi canlılar örnek verilebilir. evet. Güzel. Devam et oradan. Hamurun mayalanması, sütün peynire, yoğurda dönüşmesi mikroskobik canlılar sayesinde olur. Aynı zamanda turşuların yapılmasında da bu canlılar görev alır. Şiddetli karın ağrısı, mide bulantısı yaşadığınız oldu mu? Büyük bir ihtimalle yaşadığınız bu sıkıntılara mikroskobik canlılardan biri neden olmaktadır. Mikroskobik canlıların biri olan bakteriler sizi hasta edebilir. Hastalık belirtileri vücudunuzda bakterilerin çoğalmasıyla başlar. Bakteriler her yerde yaşayabilir. Onlar aşağıda belirtilen yerlerde bulunabilir. Nerede bulunuyormuş bu bakteriler? Midemizde. Sabun üzerinde de varmış. Evet. Halbuki biz çöpte. sabunu elimizi temizlemek için kullanıyoruz. Evet, açıkta kalan her şeyde He. olabiliyor. Çöplerin içerisinde de varmış. Evet. Yediğimiz yoğurtta da varmış bunlar. Bunlar her tarafta var ya. Evet, yediğimiz yoğurtta yararlı. Hmm. 2 çarpı 10 çarpı. Şimdi ne diyor? Ayran içmişsinizdir ya da yoğurt ile yapılmış pasta yemişsinizdir. Bu yiyecekleri tüketirken bakterilerin yaşamınızdaki önemini çoğunlukla fark etmezsiniz. Yoğurttaki bakteriler sütü değiştirerek yoğurda dönüştürür. Bu sırada açığa çıkan maddeler yoğurdun kendine özgü tat ve kokusunu verir. Sütü hem içebilir hem de ondan yoğurt ve çeşitli peynirler yapabilirsiniz. Sen peynir yaptın mı? Hayır. Yoğurt yaptın mı? Hayır. Süt içtin mi? İşte. Yoğurt yedin mi? Yedim. Niye sütten yoğurt yapmadın? Yaparken gördüm. Nasıl oluyor? Anlat bana. Sütü kaynatıyorsun. Hı. Sonra biraz soğumasını bekliyorsun. Ilık olmasını. Çok Evet. sıcak olursa Tamam. olmuyor. Sonra önceden birkaç gün önce şey yaptığınız küçük bir yoğurt parçası, bir kaşık atıyorsunuz o sütün içine. Hı. Sonra kapatıyorsunuz. Sıcak olmasını sağlıyorsunuz. Sonra oluşuyor işte. Tamam. Peki bakteri siz yoğurt sevdiğiniz için mi sütü yoğurda dönüştürüyor? Hayır. Evet, çoğalmak için dönüştürüyor. Evet. Bakteriler kendi yaşamsal etkinliklerini sürdürür. Biz onların bu etkinliklerinden yararlanırız ve onlara yararlı bakteriler deriz. Bunlardan bazıları sirke bakterileri, üzüm suyunun sirkeye dönüşmesine rol oynar. Bakteriler başka nerelerde bulunur? Çürükçül bakteriler adını daha önce duymuş muydunuz diyor. Duydun mu? Duydum. Ne iş yapıyor bu çürükçül bakteriler? Mesela çürümüş meyve kabukları onları toprağa karışmasını, gübre olmasını sağlıyor ve bu sayede toprak verimli hale geliyor. Evet, yani çürüme işlemini gerçekleştiriyor. Evet. Fasulye, nohut, mercimek ve soya fasulyesi gibi bitkinin köklerindeki yumrularda da bakteriler bulunur. Bunlar
Bitkinin havadaki azottan faydalanmasını sağlayan yararlı bakterilerdendir. Yukarıda fotoğrafın en sağında bitkinin kökünde büyütülmüş olarak bakterilerin bulunduğu yumruları görmektesiniz demiş. Bazı bitkileri, türleri de vitamin ve antibiyotiklerin üretiminde kullanılır. Daha nedir mesela? Şöyle Ne söyleyeyim? az önce söylediğin şeyi söyle. Ne dedim az önce? Bilmiyorum ki. Az önce ne dedim? Tamam neyse devam edelim. Daha önce bazı bakterilerin sizi hasta ettiğini öğrendiniz. Bakteriler günlük hayatta bizi olumsuz yönde etkileyebilir. Örneğin meyveler yıkanmadan yenmeyeceği gibi son tüketim tarihi geçen süt de içilmez. Bu sürede sütü içilmez hale getiren yine bakteriler olabilir mi? Olabilir. Evet. İçersen ne olur? Son tarihi geçmiş sütü içersen ne olur? Hasta olursun. Besin zehirlenmesi, miden Ağrı. ağrır, kusarsın. Aklıma bir şey. Oku bakalım. Besinleri bozan bakteriler zararlı mıdır? Bu vücudumuza nasıl alırız? Zararlı mı? Zararlı. Nasıl geliyor vücudumuza? Temizliğimize dikkat etmezsek gelir. Evet. Devam et. Bazı bakteriler ise verem, tifo gibi çeşitli hastalıklara neden olur. Hastalık yapan bazı bakteriler vücudumuza ağız yoluyla girerken bazıları da açık yaralardan girebilir. Bu nedenle bir yerinizi yaralandığınızda yaranın çevresine kolonya veya alkol ile temizlemelisiniz. Ellerinizi de bol su ve sabunla yıkayarak temizliğe dikkat etmelisiniz. Böylelikle mikroskobik canlıların vücudunuza girmesini engelleyebilirsiniz. Doğada başka mikroskobik canlılar da bulunduğunu biliyorsunuz. Onları bir kez daha hatırlayalım mı? Hatırlayalım bakalım. Neymiş onlar? Anlat bize. O devam et. Deniz, göl ya da dere sularında göremediğimiz ilginç canlılar yaşar. Eğer küçülüp bu canlıların arasında dolaşabilseydiniz milyonlarca suyla karşılaşırdınız. Aşağıdaki görsellerde bazı mikroskobik canlılar, amip, paramesyum, öglena büyütülmüş hallerini görmektesiniz. Hangisi güzel? Bence paramesyum Öyle daha mi? güzel. Terlikse. Hangisi? Paramesyum. Terlik şeklinde. Evet. Ha, Ben bunları fareleri sevmem. Öglena fareydi. öglena fareye mi benziyor? Fare. Nasıl fare? Fare. Bildiğin fare kuyruğu da var. Hı. Benziyor mu? Yok. Biz fare diye. Bezelye gibi. Devam et bakalım. Bu canlılar besinlerini ya hayvanlar gibi hazır olarak alır ya da bitkiler gibi kendilerini üretir. Bazıları bitki ve hayvanların vücutlarında parazit olarak yaşar ve hastalıklara neden olur. Temiz olmayan yiyeceklerle ve kirli sularla insanlara bağırsaklarına yerleşerek hastalıklara neden olur. Bana çeçe sineği derler. İnsanlarda uyku hastalığına neden olan mikrobu taşırım. Vay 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 vay. Bu demek ki yaramaz bir şey hayvan. Böcek. Böcek. Böcek mi hayvan mı? Böcek. Sinek. Mantarlar. Mantar yedin mi? Yemedim. Niye? Sevmem. Yazın mantar çıkıyor. Kavurması oluyor onun güzel. Sevmem. Oku bakalım bu mantarlar neymiş? Kırlarda, ormanlık alanlarda gezinti yaparken ağaç diplerinde çok çeşitli mantarlar görmüş olabilirsiniz. Aşağıdaki fotoğrafta gördüğünüz gibi ağacın gövdesine tutunmuş olarak yaşayan mantarlara rastladınız mı? Rastladın mı sen? Yaylaya gittin mi? Yerlere gitmedim. Nerede rastladın? Ama görmüştük Elif hani ağaçları böyle beyaz beyaz ağaçlardan sülük oluyor. gibi duruyor zaten. Tamam. Devam et bakalım. Mantarların hepsi görülebilir mi? Gözünüzle görmediğiniz mantarlar da olabileceğini düşünüyor musunuz? Bu mantarları nasıl fark edersiniz? Siz onları sınıflandırmaktaki yeri hakkında ne düşünüyorsunuz? Evet devam et onu öğreneceğiz bakalım. Mantarlar bitki değildir. Çünkü çiçekli bitkiler gibi yaprakları ve çiçekleri yoktur. Mantarlar ılık, karanlık, nemli ve besin bakımından zengin ortamlarda yaşar. Mantarların yaşadıkları başka yerler biliyor musunuz? Uzun süre açıkta kalan bir yemeğin üzerine yeşil, siyah, ince bir tabakanın kapladığını gözlemlediniz mi? Evet neden yemekler yemeği beklettiğimiz zaman dolaba koymadığımız zaman birkaç gün sonra ne oluyor o yemek? Küfleniyor. Küfleniyor. Üzerinde çeşit çeşit yosunlar Evet, ipliksi. birikiyor. Nedir onlar? Mantar. Evet, küf mantarı. Şapkalı mantarların bitki olabileceğini düşünüyordum. Oysa mantarlar bitkilerden farklıymış. Çünkü besinlerini kendileri üretemeyip dışarıda
karşılıyorlarmış. Nedeni ise besin üretmek için gerekli yapıya sahip olmamalarıymış. Çürüyen meyvelerin üzerinde genellikle yumuşak ibriksi bir yapının sardığını fark ettiniz mi? Bazı hastalıklara mantarların neden olduğunu biliyor muydunuz? Ağaç gövdesindeki şapkalı mantar ve bayat yiyecek üzerinde oluşan ibriksi yapılar mantarlar grubunda yer alan ilkel canlılardır. Resimde ne varmış? Küf mantarı var. Evet. Ekmek gibi yiyecekleri küflendiriyormuş. Ekmeği zaten birkaç gün bıraktığımız zaman Güzel. küfleniyor, bozuyor. Yani Mantar çeşitlerini aşağıdaki fotoğraflarda görmektesiniz. Bu canlıları ve adlarındaki açıklamaları inceleyiniz. Çevrenizde bu mantar çeşitlerinden hangilerini görmektesiniz? Örnekler veriniz. Mantarlardan bazılarına örnekler aşağıda verilmiştir. bakalım, kültür mantarı diyor. Bu yeniyor, kültür mantarı. Yiyecek olarak tüketiliyor. Kavurması güzel oluyor böyle tereyağında. Önce haşlıyorsun. Ağzının tadında biliyor ya. Önce haşlıyorsun böyle sıcak suda. Kışın yemek için tuzlanıyor da. Evet. Sonra tereyağında böyle bir güzel kavuruyorsun. Löpür löpür götürüyor. Bu maya mantarı. Hamuru kabartıyormuş. Bu ise hastalık yapan mantarlar canlılara zarar veriyormuş. Adam bunu Şapkalı mantarlar. Şapkalı mantarları çevrenizde rahatlıkla görebilirsiniz. Şapkalı mantarların bazı çeşitleri insanlar tarafından yiyecek olarak tüketilirken bazıları ise zehirlenmelere yol açar. Zehirli mantarları zehirsizlerden ayırmak çok güçtür. Bu nedenle zehirli olup olmadığını bilmeyen doğadaki mantarlar kesinlikle yenilmemelidir. Demek ki doğada hem zehirli mantar var hem de zehirsiz mantar var. Bilmeyenler her mantar alıp yerse Zehirlenir. zehirlenir. Mantar zehirlenmesi ölüme sebep oluyor. Yani o kadar zehirli ki insanı öldürüyor. İnsanlar tarafından yiyecek olarak tüketilirmiş bir kısmı. Zehirli türlerinde olduğu unutulmamalıdır. Yani doğada gördüğümüz bilmeyen her kişi mantarı toplamamalıdır. almayacağız. Alırsak, bilmiyorsak cinsini bizi zehirleyebilir. Yani direkt bu dünyadan geçebiliriz. Zehirli olmadığından emin olduğun yenilebilen mantarlar günümüzde özel olarak üretilmektedir. Bu mantarlara kültür mantarı denir. Kültür mantarları B vitamini yönünden oldukça zengin bir değere sahiptir. Severek yediğimiz pastaların, böreklerin ve ekmeğin hamuru nasıl hazırlanıyor? Hamur yapılışını hiç gördünüz mü? Hamur yapılırken içine katılan maya hamurun kabarmasını sağlar. Maya mantarları besin, nem ve uygun sıcaklıkta hızla çoğalır. Bu çoğalma da hamurun kabarmasına neden olur. Küf mantarları. Mantarların ılık, karanlık ve besin bakımından zengin ortamlarda yaşadığını biliyorsunuz. Açıkça uzun süre beklemiş yemek, sebze, meyve ve salçaların üzerinde oluşan küfleri görmüşsünüzdür. Bunların renklerini hatırlıyor musunuz? Gördüğünüz küflerin bir mantar çeşidi olduğunu biliyor musunuz? Evet, sen biliyor muydun? Biliyorum. Renkleri nasıl bu mantarların? Gri, yeşil, mavi, Evet, değişik renkler alabiliyor. miskler. Ama bu da aşk merdiveni de var. Şimdi bitkiler her yerde yetişebilirmiş. Bazıları bataklarda, göllerde, bazıları çöllerde ya da ormanlarda, bazıları ise kar altında yetişir. Onları okulunuzun bahçe duvarlarında, hatta bahçenizdeki asfalt ya da beton çatlaklarında bile görebilirsiniz. Bitkilerin benzerlik ve farklılıklarını gözlemlemek amacıyla yakın çevrenizde bulunan botanik bahçesi, park, mesire alanı gibi bir yere gezi düzenleyiniz. Geziye gitmeden önce ve gezi sırasında yapmanız gerekenler aşağıda açıklanmıştır. Senin geziye gitmene gerek yok. Zaten evin her tarafında ne var? Bitki var, böcek var, fare var, kertenkele var. Sıçan var mı? Keme keme. Evet. Hepsi var. Komşu yani sana. Sen biliyorsun. Sen de komşu. Sen de komşu. Şimdi Var. Papatya. şimdi kullanacaklarımız köküyle çıkarılmış bir bitki. Papatya. Papatya gördün mü sen? Gördüm. Nasıl bir şey?
Yan taraftaki gibi. Evet. Bakacağız ona. Sardunya, eğrelti otu, karayosunu, büyüteç, beyaz kağıt, gazete kağıdı, izlenecek yol demiş. Şimdi burada tabloda ne sormuş tabloda bize? Papatyanın kökü Var. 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 Yani çentik koyalım. Gövdesi Var. var. Yaprakları Var. var. Çiçeği Var. var. Eğrelti otunun kökü, Var. gövdesi, Var. yaprakları, Var. çiçeği. Yok. Neden yok? Çünkü bu yan Çiçeksiz tarafta bir göreceğiz. bitki. Tamam, göreceğiz zaten. Karayosuna Var. kökleri var mı? Var. Gövdesi, Var. yaprakları. Var. Karayosuna yaprakları var mı? Var. Tamam. Çiçeği Çiçeğin yok. yok. Öyle mi? Telefon dedi. Evet. Bakıyorum. Şimdi bu papatya. Az önce sormuştu bize. Papatya. Gövdesi, kökü, çiçeği var. Bu ise Menekşe. menekşe. Bu neymiş? Lale. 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 Leyla mı lale mi? Lale. Lale. Lale lale. Lale değil. Lale. Lale. Papatya, eğrelti otu, karayosunu bitkilerinin benzerliklerini ve farklarını yaptığınız etkinlikte gözlemlediniz. Yani bazılarının çiçeği var, bazılarının çiçeği Yok. yok. Eğrelti otu ve karayosunu bitkilerin çiçek organına sahip olmadığını, papatya bitkisinin ise çiçeği olduğunu gördünüz. Bilim insanları bu benzerlik ve farklılıktan yola çıkarak bitkileri çiçekli ve çiçeksiz bitki olarak iki grupta sınıflandırmıştır. Oku bakalım. Kendin oku. Papatya, lale, menekşe, meyve ağaçları doğada her zaman karşılaştığımız çiçekli bitkilerden bazılarıdır. Çiçekli bitkiler insan ve hayvanların yaşamında önemli bir yer tutar. Peki sen hiç çiçek yetiştirdin mi? Gül yetiştirdim. Gül. Kime verdin? Öğretmene He. Başka? Kimseye vermedin mi? vermedim. Annene, Verdim. babana, Verdim. dedene? Dedeme de verdim. Ama bir denesine verdim. He. Ormanlar, dere kenarları ve göl kıyıları çiçeksiz bitkiler için uygun yaşam alanlarıdır. Çiçeksiz bir bitki olan karayosunu ormanlarda bol miktarda bulunur. Karayosunları toprağı sıkıca tutar. Böylece toprağın yağmur sularıyla sürüklenmesini önler. Peki sen karayosunu salatası yedin mi? O ne lan? Ben bilmiyorum. Karayosunun güzel salatası oluyor. Böyle şey katıyorsun. Hani Sen yersin ben yemem. marul, hepsi beraber karıştırıyorsun. Zeytinyağının üzerine Roka, sıkıyorsun. marulu. Tabii. Yani o çok güzel oluyor böyle. Ben sevmiyorum. Olur mu ya? Eğrelti otu yedin mi? Evet, otu yenilir mi? İnek Tabii. miyiz? Tabii tazesi yeniyor. Tazesi. Tazesi. Fındık bahçelerinde çok var. Elif toplayalım Taze amcam yapsın uçları, bize taze yemeğini. uçları yeniyor. Eğrelti otları Yeniyor. Ciddi misin amca? Tabii salataya kat çok güzel oluyor. Eğrelti otu. Tabii. Aslında Uç, kuyrukları ince, katılmıyor. ince kuyruk. Eğrelti otları biz ve yemek, at oyun, kuyrukları yemek da yapıyoruz. çiçeksiz bitkilerdendir. At kuyrukları bataklık ve sulak yerlerde, eğrelti otları ise çok sıcak ya da soğuk olmayan nemli bölgelerde yetişir. Ciğer otları da nemli yerlerde yetişen çiçeksiz Bunu da bitkilerdir. kavurmaya katıyorlar Bu galiba. bitkiler yeterince su bulunan kara ormanlarında yeşil, yassı yapılar şeklinde büyür. Ciğer otu. Dere kenarında şöyle geniş yapraklı, yüzeyi saydam. Sayacağım. Geçelim. Evet. Kaygan Üzerinde değil. çamur birikmiyor. Ne? Toz toprak birikmiyor. Yani Bassam birikmiyor mu? yok o temizleniyor. Yağmurla beraber temizleniyor. At kuyruğu. Benim saçım gibi. Sen oku. Şimdi hayvanlar alemine geldik. Hangi hayvanları biliyorsun sen? Tavşan. Tavşan gördün mü? Göremedim. Hı, tamam. Başka ne biliyorsun? Balık, kuş, kuşum vardı. Evet, kartal, doğan, her tür. Sıçan. En çok hangi hayvanı seviyorsunuz? Hangi hayvanı? Tavşan. Tavşanı. Bu hayvan diğer hayvanlara hangi yönlerden benzerdir? Nasıl bir benzerliği var? Tavşanın iki gözü var. Evet. Bir kuyruğu var. Evet. 4 ayağı var. Yer, içer. Yo, 2 ayağı var, 2 eli var. Hı. 2 ayağı geli. Soruları cevaplayalım diyor. Hayvanlarda cevaplayalım. belirlediğiniz benzerlik ve farklılıklar nelerdir? Nasıl bir benzerlik, nasıl bir Bazıları farklılık var? sürüngendir, bazıları ayaklıdır. Tabii. Bazıları yerde sürünür, bazıları... Sürüngen, Sürüngen söyle. Sürüngen hayvanlardan bir tane söyle bana. yılan. Yılan var. Tamam. Kertenkele. Hayvanları sınıflandırırken hangi özellikler göz önünde alınır demiş. Benzerlik ve farklılık. Evet, yani beslenme şekilleri, yaşam tarzları,
Ona göre. Yaşam yerleri. Hayvanat bahçesine gittiniz mi? İçinde değişik türden hayvanların bulunduğu bir çiftlik gördünüz mü? Görmedik, Bildiğiniz görmedik. hayvan isimlerini yazarak bir liste oluşturunuz. Oha. Listenizdeki hayvanların belirlediğiniz özelliklerini söyleyiniz. Hayvanlar arasındaki farklılık ve benzerlikleri görerek onların çeşidini keşfedebilirsiniz. Şimdi aslan neyle beslenir? Etçil. Et. İnek neyle beslenir? Ot. Şimdi o zaman aslanla inek beslenme yönünden birbirinden Farklı. farklı. İnsan neyle beslenir? Evet, bitki. Et hem etçil. Hem de bitki. Hem otçul. Tavuklar yumurtadan mı çıkar, yumurta mı tavuktan mı çıkar? Tavuklar mı yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan? İkisi de, ikisi de. Devam et oradan devam et. Ne diyor? Şu sayfa kaç? Tavuklar yumurta. Hayvanat bahçesi Tam oraya okuduk. 1 milyon. 1 milyondan fazla değişik türde hayvan barınabilecek büyüklükte bir hayvanat bahçesini düşünebiliyor musunuz? Dünyada bu kadar çok hayvan türünü barındırıyor. Demek ki 1 milyondan fazla tür varmış. 15 bin. Evet, hayvanları nasıl sınıflandırdınız? Büyükler, küçükler, evcil ya da yabani hayvanlar, suda, karada yaşayanlar, uçan hayvanlar gibi. Gibi gibi. Böyle bir sınıflandırma doğru ve bilimsel olabilir mi demiş, sormuş bize. Hayır, bunlar bilimsel bir sınıflandırma olmuyor. Bilimsel. Beslenme türüne göre, Yaşadıkları üreme yerleri. şekline göre. Mikroskobik canlılar yarıya bölünür. Nedir bu? Kedi, kaplumbağa. Hı. Kedi yavrularını Doğurarak, doğurarak, kaplumbağa yumurtlayarak, Yumurtlayarak. yumurtlayarak, köpekler doğurarak, doğurarak. Köpek memeli, kedi memeli, kaplumbağa ise yumurtalı, evet yumurtalı. Balık yumurtayla. evet yumurtayla çoğalır. Yılan yumurta. Bu ne? Çok tatlı değil mi? Kurbağa. Ay. Yılan, Ben bir kere basmıştım gözleri. solucan. Bu çekirge mi? Ne bu? Yok yengeç. Yengeç mi? Yengeç. Bu arı mı şey mi? Çırçır böceği. Hı, tamam. Fotoğraflarda gördüğünüz bu hayvanların ortak veya farklı özellikleri hakkında neler söyleyebilirsiniz? Hiçbir şey söyleyemeyiz. Kimisi yumurtlayarak çoğalır, kimisi doğrayarak çoğalır. Kimisi memeli. Kimisi Biz de öyle. etçil, kimisi otçul, Kimisi de hiçbir şey. kimisi hem et hem ot yer. Kedi hem et yer hem de ot yer. Köpek. Kedi süt de içer. Ha evet işte her şey ne olsa yer. Kemikleriniz olmasaydı vücudunuz nasıl bir şekil alırdı? Bir yere gitmek istediğinizde Yumurta nasıl gibi. hareket Ay, ederdiniz? Hamur yönü Hamur gibi gibi. olurdu. Evet, top gibi yerde yuvarlanırdınız. Bula. Kemikleriniz olmasaydı iç organlarınız yerlerinde sabit kalabilir miydi? Hayır. Hayır. Onlar da Kemikler sayesinde sabit kalıyor. Kafes evet. sayesinde. Evet. İnsan dışında diğer hayvanlarda da Biraz kemik var mıdır? Var. Kedi de var, köpek de var, kaplumbağada kıkırdak var, balıklarda kıkırdak var. Sadece solucanında yok burada. Evet. Yaptığınız etkinlikte omurganın yerini ve şeklini belirlediniz. Bazı hayvanlar omurga olmadığını biliyor muydunuz? Evet. Sizce hangi hayvanların omurgası vardır? Kedi, köpek. Sayfadaki çeşitli canlılara ait iskelet fotoğrafına bakarak omurgaların inceliğini izlemiş. Kertenkelede omurga var. Ne varmış At burada? da var. At da var. Yılan da var. Kurbağada bir şeyler var. Şunda yok. Yılanda yok. Var. Yok omurga yok. Yılanda iskelet var, solucanda yok. Yılan da var ya. Yılan hiçbir zaman. Çevrenizde yaşayan hayvanların benzer ve farklı özelliklerinin en önemlilerinden biri vücutlarındaki destek yapılarıdır. Yani iskelet sistemi. Destek ne demek? İskelet. Bilim insanları omurgası olan hayvanları omurgalılar, omurgası olmayan hayvanları omurgasızlar şeklinde sınıflandırır. Demek hayvanları önce İki iki gruba grupta. ayırıyoruz. Omurgalı hayvanlar Sonra birinci grup. omurgalı hayvanların Sonra da memeleri, şeyleri, omurgasız şeyleri. hayvanlar şeklinde gruplandırdık. İnsanlarda destek yapısı olan iskelet kemiklerinden oluşur. Kemikleriniz vücudunuzu bir et yönü olmaktan kurtarır. Vücutlarında kemik ya da kıkırdaktan yapılmış omurga bulunan omurgalı hayvanlar aşağıdaki şemada olduğu gibi sınıflandırılır. Omurgalı hayvanlar ne yerliyormuş? Balıklar, Kurbağalar, kurbağalar, sürüngenler, Sürüngenler, kuşlar, sürüngenler, memeliler. kuşlar, Memeliler. memeliler. Biz Bunlar ne? insanlar memeliler grubundayız. Evet, memeli, kuşlar, sürüngen, kurbağa. O zaman bunları bilmek zorundayız. 5 tane. Bilmemek zorundayız. Omurgalılar.
balık, Balıklar, kurbağalar, kurbağa, sürüngenler, sürüngenler, kuşlar, memeliler. memeliler. Balığı göstermiş, kurbağayı göstermiş. Sürüngenlerden yılan var. Kuşlardan bu ne, kartal mı? Şahin, Memelilerden ayı var. boz ayı. Balıklar sürekli suda yaşamak zorunda olan omurgalılar hangileri? Ne demiş? Omurgalılar Sürekli suda yaşamak zorunda olan omurgalılar hangileridir? Soruna Balık. cevabınız ne olur? Evet, balıklar suda yaşamak zorunda. Hamsi. Balığın vücudunun pullarla kaplı olması hiç dikkatinizi çekti mi diyor. Çekmedi. Evet, yüzeyinde ne varmış? Pul var. Balıklar suda yaşar ve solungaçlarıyla solunum yapar. Bu da solungaç. Sudaki oksijeni alıyor. Ne? Yandaki fotoğrafta solungacı dışarıya doğru çekilmiş bir balık görmektesiniz. Hamsi bu. Nedir Ne? bu? Hamsi. Balık değil mi o? Biliyor musun? Balık hamsi. Yani türlerinden hamsi kendi arasında gruplara biliyor ya. Sazan var, uskumru Ben var. hamsiden nefret ediyorum. Solungaçlar Nil balığın balığı başının var. iki yanında yer alır. Akvaryumdaki balıkları hatırlayınız. Onlar düzenli bir şekilde ağızlarını açıp kapatır. Su balığın ağzından girer ve solungaçlarından çıkar. Böylece sudaki oksijeni solungaçlarda tutulur. Genellikle balıklar yumurtlayarak ürer. Yüzgeçleriyle hareketlerini sağlar. Kurbağalar. Kurbağa yakalayabilir misiniz? Yakaladın mı? Tam Evet. yakaladım dediğiniz anda ellerinizin arasından kayıp gittiğini görürsünüz. Kurbağalar kaygan ıslak bir deriye sahiptir. Küçük sinek ve böcekleri yemeyi severler. Sen kurbağa yedin mi? İğrençsin. Kurbağaların kışı toprak altındaki yuvalarında kış uykusuna yatarak geçtiklerini biliyor muydunuz? Yani kışın etrafta kurbağa göremiyoruz. Nereye kayboluyor onlar? Toprağın altına. Toprağın altına saklanıyor kışı Sıcak geçirmek kanlı. için. Kurbağalar yumurtalarını durgun sularda sazlıklara bırakır. Bunlar kurbağanın yumurtaları. Siyah siyah noktalı. Kurbağalar yavrularını şekliyor. Yumurtadan çıktıktan sonra tıpkı Yavru. balık gibidir ve balık gibi solungaçları vardır. Bunlar da kurbağa Büyüdükçe yavrusu. Çok bacakları tatlı gelir. değil mi? Pis pis. Pisi pisi kurbağaya pis pis diye çağrılıyormuş. Büyüdükçe bacakları gelişiyor. Büyüdü, bacakları gelişiyor kurbağanın. Sonra tekrar bacakları gelişmeye devam ediyor. Sonra kurbağa oluyor. Gelişimin tamamlıklarında hem suda hem de karada yaşayabilir. Yani yavruyken sadece suda yaşıyor. Gelişimi tamamladı. Hem suda hem de karada yaşıyor. Kuyrukları ve solungaçları kaybolur diyor. Büyürken akciğerleriyle soluk alıp vermeye başlıyormuş değişim geçirirken. Kurbağaların yukarıda verilen bir yaşam döngüsü vardır. Bu yaşam döngüsünden dolayı iki yaşamda gelmektedir. Kurbağalar hem suda hem de karada yaşayabilir. Sürüngenler. Kim bu sürüngenlerden? Kim? Kim bu? Kurbağa. Kaplumbağa. Bu. Ay kaplumbağa. Bu Yılan. yılan. Bu ne? Bu kalem Bu kalem. Renk değiştiriyor. Timsah. Hiç acelem yok diyor. Yavaş hareket ederim diyor. Bu ise sürünerek ve hızlı hareket ederim diyor. Bu ise istersem rengimi değiştirebilirim diyor. Yani elbise almaya ihtiyacım yok diyor. Farklı özelliklere sahip gibi görünseler de hepsi, bunlar tabi timsah. Hepsi birer sürüngendir. Hepsi birer sürüngen. Genellikle karada yaşarlar. Sıcak bölgelerindeki nehir ve göllerde yaşayan türler de varmış. Sürüngenler pullu ve sert bir deriye sahiptir. Akciğerleriyle soluk alıp verirler. Kaplumbağanın zırhı çok kalın. Bunda da yılanda pul var. Ne var? Pullar var. Sağlam ve kabuklu yumurtalar bırakırlar. Kuluçkaya yatmazlar. Sizce sürüngenlerde yavru bakımı var mı? Yok. Yok. Bırakıp giderler. Acımasızlar. Kaplumbağa ile yılanların karada ve suda yaşayan çeşitleri vardır. Kertenkelenin ağzında yumak şeklinde toplanmış yapışkan dilleri vardır. Dilleriyle yakaladıkları böcekleri besleniyormuş. Kuşlara bakalım. Kuşlar omurgalı hayvanlardır. Hayır. Yeryüzünde değişik özellikle çok sayıda kuş türü bulunmaktadır. Bülbül, Penguen kanarya, gibi. kartal, akbaba, kaz, ördek bunlardan sadece birkaçıdır. Kuşlar akciğerleriyle solunum yapar. Yumurtlayarak çoğalır. Yuvalarında yumurtalarını kuluçkaya yatarak günlerce bekler. Bu kuluçka süresi yavrunun yumurtadan çıkmasına kadar sürer. Kuşlar yumurtadan çıkan yavruların beslenme ve bakımları ile ilgilenir mi? Evet. Kuşlar yavrularını büyütüyor. Ne yapıyor? Uçana kadar. Onlara yiyecek taşıyor. Mesela Kuşların burada. bir kısmı bitkisel besinlerle, bazıları ise avladıkları hayvanların etleriyle beslenir. Bazen Kuşların vücutları tüyle kaplıdır.
Kanatları uçmalarına yardımcı olur. Bazı kuşlar ise uçamaz. Deve Penguen. kuşu senden daha uzundur. Uzunmuş bak senden. Senden de uzun. Boy kaç? Sinek kuşu ise parmağından daha küçüktür. Hangisi uçamaz diyor. Penguen, Penguen. tavuk. Penguen uçamaz. Evet. Tavuk da uçamaz. Tavuk Kuşa mı en giriyor? azından bir 5-10 metre uçabilir. 5-10 metre. Kuşlar sınıfına girip de uçamayan hangi kuşları biliyorsunuz diyor penguen. Penguen. Deve kuşu. Kuşlardan bazıları gökyüzünün küçük jetleri gibidir. Saatte 160 kilometre gibi bir hızla uçabilir diyor bazı kuşlar. Kartallar çok hızlı uçar. Matematikte çözüyor. Oku bakalım memeliler Ben hemen soruların hızlıca oku. içerisinde gideceğim. Memeliler çoğunlukla yavrularını doğuran ve sütle beslenen omurgalılardır. Memeliler doğurdukları yavrularının bakımına üstlenir. Koyun, inek, kedi, köpek gibi hayvanlar memeli hayvanlardır. Yeni doğan bebekler ne ile beslenir? Keçi, inek, at, kedi ve köpek yavrularının ilk besini süttür. Memelilerin bir kısmı otla, bir kısmı da etle beslenir. Bazı memeli hayvanlar da hem etle hem de otla beslenir. Koyun, inek, tavşan gibi bazı memeliler otla beslenirken aslan, çakal, kurt gibi bazı memeliler etle beslenir. Ayı ve fare gibi bazı memeliler ise hem et hem de otla beslenir. Memelilerin çoğunun kıllarla kaplı vücut örtüleri vardır. Kılların yanındaki fotoğrafta gördüğünüz kutup ayısına nasıl bir faydası olduğunu düşünüyorsunuz? Soğuktan koruyor. Ne yapıyor? Soğuktan koruyor. Evet. Kıllar insanlarda diğer memelilerdeki gibi bir örtü şeklinde vücudu kaplamaz. Bu nedenle vücut ısısını korumak için giysilere ihtiyaç duyarsınız. Memeliler akciğer solunumu yapar. Görünüşleri ve hareketleri birbirine benzediği halde aynı sınıfta yer almayan omurgalı hayvanlar var mıdır? Balık gibi suda yaşayan yunusların ve balinaların kuş gibi uçabilme özelliğine sahip yarasaların bu grupta yer almadan sizi şaşırtır mı? Yer almaları sizi şaşırtır mı diyor. Şaşırtmaz. Omurgasız hayvanları tanıyalım. Okyanus tabanları gizemli ve sıra dışı canlılarla doludur. Bu canlılara çoğunlukla omurga bulunmaz. Omurgasız canlılara omurganın yerine vücutlarını desteklediği ve korunmasını sağlayan ne tür yapılar gelişmiştir? Omurgasız canlılara birçok örnek verebiliriz. Yumuşak vücutlardan dikenlilere ve sert kabuklulara kadar farklı grupta rastlayabiliriz. Kelebek, arı, karasinek, karınca gibi canlılar omurgasız hayvanlara örnek olarak verilebilir. Toprak solucanının şeklini neye benzetirsiniz? Toprak solucanının şeklini neye benzetirsiniz? Bu canlıların topraktaki hayvan ve bitki kalıntılarıyla beslendiklerini biliyor muydunuz? Evet burada kelebek omurgasızmış. Neymiş? Kelebek, omurgasız. Bu neymiş? Karınca, Karınca. arı, Arı. Bu midye, midye. Bu ise Salyangoz. Bunlar omurgasız Hayvan. hayvan ama hayvanlar. kabuklu. Kabukları var. Yani kendilerini dış dünyaya karşı koruyan yapıları kabukları var. Evet o zaman kaç olmuş? 40 dakika olmuş.